Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tibweretsereni mawu a bambo Countryman amene wandithu akufuna kuchenjeza Amalawi kuti Amalawi tisalole kuti wina wake atichite two finger pa zisankho za 2025. Tiyeni limodzi pa Nyasa VoiceBox kutimva kuti nchifukwa chani a Countryman akuti ayi Amalawi tisalole kuti ena ake atichite two finger. Muli bwanji Amalawi nonse, ine Countryman. Amalawi inutu musalole kuti munthu wina wapadera akupiseni two finger kukuberani. Amalawi musalole kuti ufulu wanu wina afune kuti akupangeni two finger pa ufulu wanu. Ayi Amalawi zimenezo musalole ndipo musazalole. Anatu amene akubadwa nawonso asazalole zimenezozo kuti ufulu wawo wina azawupanga two finger. Amalawi anzanga, ino ndi nthawi imene Amalawi kapena Malawi wina aliyense sakuyenera kuvomereza kunena kuti two finger izikafika mpaka pa ufulu wa munthu. Chisankho chimene chikubwerachi chikuyenera chizayendesedwe ngati mmene zisankho zakhala zikuyendesedwa mbuyo musemu, full stop basi. Kodi chisankho ichi cha 2025 chili ndi special yanji choti Amalawi ayivutikirire? Mwina aboma amufotokoze mwauze mtundu wa Malawi kunena kuti chili ndi usipesho wanji, kapena amene ati azavote azakalowa kumwamba, kapena kuti azandiyafetereza waulere. Mwina Amalawi aziwe kunena kuti pali special wanji chifukwa Amalawi atati aziwe akhoza kulolera kugwira maganyu, kukwera galimoto, kukalembesa kwina kwake kaya nkuti kukapanga kumene koko, chifukwa chimenecho mwina akalowa nacho kumwamba chimenechocho choti wavotacho. Zisankho zonse za mbuyomu anthu amavotera bwinobwino kumatani zinthu kumati sopano ichi bwanji mpaka nati mufuna muike mmachini oti chani? Machini oti apange chani? Mayi muno muli anthu oti anaphunzira masamu arithmetic. Takhati kupanga zathu za manyo zabwinobwino, sopano mufuna muike mmachini achani? Zina ziti mukamapanga muzikhala manyazi. Ngeweyo khaya ndiwe ndani utati ukakamizire kuti zinthu zipange, koma Amalawi azapanga bloko chinthu chimene akuchiona kuti chimenechocho chikuwaphera ufulu basi. Andi Amalawi panopa mukuyenera inuyo muzindikire kunena kuti panopa sinunso munthu wochipa yayi, ndinu munthu ofunika kwambiri. Ufulu wanu ukuyenera uzilemekezedwa, anthu adindo aziulemekeza. Chisankho chisamakhale cha mabaliya, kumayikira mabaliya ayi. Ifeyo makolo athu anayamba kuwerengesera arithmetic m'Malawi muno musanaphonyesepo, andi mtundu onsewu wa anthu umawerengesera arithmetic. Palibenso chofunira za machini zina zake zoti chani, amalemba pamanja, amachita kupanga wakuti mwakuti wapeza mwakuti patikizani chakuti. Pafunikanso machini pamenepo, pafunika machini oti chani? Inu mesa mmachallenja vuto lanu aboma, mmachallenja inu munakhaina munakape, koma mmachallenja kumauza Amalawi kuti Amalawi iwo inuyo muzawina basi. Ndi Amalawi munapanga kuti ino afufuze ino kwambiri. Zili ngati timu mukamenya nayo, inuyo timu yanu yaing'ono mukamenya ndi yayikulu, ndiye mukuyuza yayikulu ija kunena kuti tizakuchinyani. Mapuleya chamazuka kupita kuthamanga timu yayikulu ija kuti anawo angatero akudalira chani. Pamene mukakhala mapuleya chazingogona mtawuni mucha sapita sazuka kupita kukathamanga. Nde Amalawi onesesani kuti lupu ina iliyonse imene kuoneka kuti ayifuna pachitike two finger osalola. Matemu amene akubwera kusogolowa, matemu amene akubwera mwina simunamve Amalawi
mademo amene wandionera kuti azipani zonse anapanga kale ndozi mademo amene palibenso kuti muzadikira ati kalata kuchokera kwa ndani ati kwa chipani achipani azakuzenza kuti tiyeni kapena iyayi iwo ngati achipani ananena kuti they are ready kupita so pansewu ndiye ndi chani si ndozi imeneyo ndi ndozimenti imeneyo ndi ndozimenti mademo amenewo ndi adziko osati chazo mmapanga Malawi kale kumane kuti aboni kale ndi kuyandana miwa apanga mademo anthu kangati kuti mukuvutika sinu inunso mzimu odekesa wa satana odekesa pazinde wakupwetekana unakupwetekana Malawi itu uthenga omaliza tunikopereka kuchokera kwa antanyiwa ndi akalindo akuti abeni longwe kumene muliko ngati muni manambala anthu ati mukuwapanga hai kandi pa WhatsApp kandi pa chanu kuwapanga hello ati akuponyera nina yake ati monere ina yaketu akulu ndi munathadi bwanji pakana anthu angokuseweresani no ndevu basi ndi akalulu omwe kumangokuseweresani ndevu ndithu akalulu onse antchire mumu angokuseweresani ndevu onse umu acha manyoza pano achatu ndende amenenso pano agwirizana ndi Amalawi acha manyoza ino acha akalindo andani mama andani awa antanyiwa mampitira mashata apo maphuzo acha pano pande akugwirizana ndi Amalawi itu so pano inu zokamba zanu ife situmazimva chifukwa akuzimvera ndi omwewo azanuwo kumeneko nde ati mukuwapanga halo ati aona chochita ndekuti mina mukhozongozo kuti mina TNM mpamba kandi ate romani ati akuone nina yake tu ati muthandizike ndekuti simuthandizikako kubomako koma mututso liboma so ndesi kuthandizikaso ndiyozathandizika liti bale momoti ndinakaona apapa matraki akudusa apapa atalembedwa Awuchite Longwe abeni Longwe atachita kulemba beni Longwe 1 ndiye musipi imeneyo